Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga iya at agakagayan. Ngam sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, kayat mi manen nga ipakaam mo gagayem nga agmay may salaang ti YouTube channel tayo. Tilaang Ferds Caballero YouTube channel. Dagiti dadduma a channel nga agap-upload iti daytoy a drama ket bogus kakabsat. Isuda dagitay manang gundaway nga agire-upload kadagiti trama tayo. Ano intay kontaken wenno kasarita ket kagura da tayo pay kakabsat. Imbes kuma a makisarita dalaangan iti naimbag tapno maawatan tayo matida. Saan tada tayo pay ti pabainanda? Saan tayo asuportaran dagiti kakasta akita ti manang gundaway kakabsat? May sapay akid daw mi ti ingkay panang suporta iti Ferds Caballero Facebook page kakabsat. I-follow kan i-share yu kumamatlaang ti Ferds Caballero Facebook page tapno kanayon kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Makablaawan da Fidel Phoenix, Ambit kan Mariabel Phoenix ti Isabel Sur from Diana Phoenix ti Singapore. Shout out pay kada amang Jaime kan inang Maria Ramos, Johnny Ambit, Joffrey Ramos, Elmo kan Gina Marantan, Rita, Imang, Jenny, Joseph, Erich Santang, JR, Christine, CJ, Clexi, kastamat na Joshua Jr. kan Jerome from Margie Ramos Cornejo.
Shout out pa kada Jasmine Rivera, Lynn Tolosa, Benimar Rapacon, Cristel Telan, ken Kuse Malyaga Alamo, kastamot ni Melanie Lapitan. Ukuman ken Biason family from Lilibeth Ukuman. Soriano family ti Orion Alanay Lasam Cagayan. Primero family ti First Camiling Tarlac from Jesus Adriel Primero. Christopher Edison Chloe ken Cristina Jonyo ti Calcib Aguilar Pangasinan from Edgar Jonyo. Magnos ken Yashika, happy graduation Charity Antolin from Cheryl Ortiguez. Manang Carlota Corpin from Vanessa Sion. Makablaawan pa'y Dagani Matusalem, Kimberly, Ladylen, ken Jenilyn Akadwak dito'y Dubai from Nelia Limon. Amin at tagaduras, Bauas, Ranyag, Santa Lucia, Juan Ilocos Sur. Nang runa, Tito Blera, Menosaba, ken Palacol family, ken amin a barangay officials dito'y lugar mi Bauas, Santa Lucia from Ansel Van Palacol. Lasam, Periol, ken Suyat family ti Baska Aringay La Union from Jomilin Lasam. Columbano, Tagarian, Banan, Reyes family. Apel ken Raquel Columbano, Mark Anthony, Venus, Jason Columbano, Mary Ann Bautista, kastamat da Zian Emil ti Barangay Turayong Kawayan, Isabela. Kastamat da Boss Rasvan, Madam Raloca Estefanesco ti Timisokra, Romania from Rafi Jr. Colombano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Iya. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga aldaw. Nakapagsurat akmat manang, taadamot padas ko akayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngag. Katnam na maak ang makaibati daytoy iti adal. Ilingad naklangan manang itinagan nga iya, tubuak iti probinsya ti Cagayan. May saak a caregiver. Kat gapo iti dayta trabahok, nakagtengak iti syudad ti Saleng a nagtrabaho. Ninanang ti kabalay ko iti lugar mi. Ngam tunggal addaak iti sabali a lugar gapo iti trabahok, mapanpayla ang agnaed ni nanang iti ayan ti kabsat ko, akaaruba mi matlaeng. Narigat ti agbalin a caregiver, ngam an-anusak, gapo ta arapaap ko ti agtrabaho iti balasiw taaw, no naan-anay ton ti experience ko. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi kasirsirik ko iti damo a pagtrabahwak, kas maysa a caregiver. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Da kayo kayam da kita agbalin na caregiver ni Papa? Uwan, sir. Good. Talaga do at inalak. Tamo ka sana kabailan ti agmay salaan ni Papa. Di kagdanag, sir. Da kami ti makaamukan ni Papayo. Taripatuan mi anaimbag. Sino kada kayo ti first time nga caregiver? Siyak, sir. Angam, di kagdanag, sir. Tasyak, sa magmamanumat ti nagtrabahuak. Iso nga dan experience ko. Siya kung ti makaamo ka ni iya. Okay. Nasayat nga rno kasta. Actually, tilang babaunan mi kan ti driver ti kadwayo ditoy. Mabalin kayo nga agawid. Ngam saan kayo kung mga gidan. Tapno adda ka na yun ti mabati ditoy akadwa ni Papa. Uwan, sir. Maawatan mi. Naskan nga min nagsubliak mo't lang iji Davao. Tadda iji ti trabaho, kastamot ti pamilyak. Awan ti mabati dito akadwa ni Papa. Iso nga inala kayo a caregiver na. Di kaya agdanag, tasweldoan kayo iti husto. Uwan, sir. Thank you, sir.
Sino kayo? Good morning, sir. Siyak ni Iya. Syakmat ni John, sir. Da kami ti caregiver you. Caregiver? Uwan, sir. Da kami ti makadwayo nga inaldaw. Tulungan da kayo. Ayan, ti anak ko. Ni Sir Clarence, sir? When? Ni Clarence. At dabiit inasikaso na, sir. Ngam di ka agdanag. Tama damdamalaang at danton ditoy. Kanayon ama kumikom. Taitse nga anak ko. Iya, tinasayaat, panawan kayo pa dito'y ha? Takasaritak lang ti babaonan da. Sige, siya kunti makamo ditoy. Mapankalatan. Naimbag man ta kinayat mo tinagtrabaho kas caregiver. Ayan ti pamilyam. Adda ka din asawam. Awan pa'y, sir. Ada ni nanang ko ijay Cagayan. Taga ijay kami ngamin. Medyo nasulinat ti lugar mi ijay, sir. Isu nagtrabaho ka dito'y Bagyo nga oray. Adayo iti lugar yo? Wan, sir. Kasapulan, tapno ada pagbiag. Amom, hindi pimosay ti asawa. Kaya nadamot ti kakaisu ng anak mi ijay Davao. Agmay sa akong ditoy. Kunak edi no kabalak ti agmay sa. Ngam kabayatan na lumaklakaya. Di tananariknak anarigat matkayam. Sir? Di kinaulimak ti aglawlaw ti balay kat mangipalagip nga awan ti umay sumarungkar wano agawid ditoy. Nangruna no ti tagiuray mo nga anak kat manmanon sumarungkar. Ngam siguradong ada rason no apay asaan sumarsarungkar. Saan ka di, sir? Amin tayo kat adarason na no apay. Ngam ti kinaliday. Awan ti bigbigan na arason. Daita ti agdadata akinapudno. Girl, nagsubli ni Davao ni Sir Clarence. Wan nga rod. Maasyanak pa itay ka ni Papana. Nadnadlaw ana palaos ti kinaliday na. Pinanawan manon ti anak na. Ay, ngamawan ti mabalin. Tadakot nga rod trabaho di tao iji Davao. Kan, ate iji ti family na. Nagrigat gayam ti agmaymaysa. Nang runa no bakit kan lakayan ti tao. Awan maaramidan no ipaasikaso da kalatan iti sabali at tao. Iso nga rod nga dadagiti kas kada tayo a caregiver. Tada tayo ti mga sikaso kadakwada. Nang runa dagiti adda sakit na. Kas ni Sir Arnaldo. Ay, malagip ko lakit nga rod ni nanang a pinanawak iti lugar mi. Oray nga min adda ti kabsat ko ijay. Syaklat ti kayat na. Tadakat nga rodan pamilya ti kabsat ko. Di awagam ni nanang mo. Liklik-likak nga rod. Tanakarkaro makarik na ak itiliday no mangagak titimag na. Gaputa nakarkaro makauawid ka. Kasta ka di? Wan nga rod dyan. Isungay ibturak asan nga awagan ti inak anabati ijay lugar mi.
Hello, Nanang. Kumusta kayo? Hello, anak ko. Naimbag ta nakaawag ka. Ni, apay kasta titimok yun, Nanang. Kaslag kakapsot kayo. Awan anyaman na daytoy, anak ko. Nabanugak la siguro. Nanang, di yu kumamot ibagbaga nga okay kayo. Nga uray no saan mat. Anak, bumakbakot akon. Kadyak amo no pagpatinggaan tibyak ko. Nanang, saan kayo nga agsao iti kasta? Ada aklaang ditoy. Ngamawan ka iti denak. Ada ka di tabagyo. Adayo ka dito'y lugar tayo. Agawid ak ano kasapulan? Ay sanon, anak ko. Kailala ti trabahom dita. Naragsak ako na anak ang ititimag mo. Kailiw kayo una yan, Nanang. Uray siyak. Aganad ka kanayon dita. Kan, di mo ipalubo sa bumakat kang agmay-maysa. Masapol nga dan tumot bukod mo a pamilya. Dumteng tulat taday tananang. Ti importante itaket da kayo. Isungaan na danyo ti salun at yu. Gapo iti makitkitak akasasaad ni Sir Arnaldo a pagpapaayak kas caregiver man ng Emmy, ad-adamoten a makariknaak iti liday, ken makonkonsensya ak paikit din, taga po iti trabaho, masapul a panawak ni nanang ko iti lugar mi. Pudno nga dati kabsat ko akadwa na iti lugar mi, ngam amok asaan a komportable ti inak, gapo ta pamilyado meten ti kabsat ko, apakipagnanaedan na, no kasta nga adaak iti syudad ti Bagyo nga agtrab-trabaho. Baketan ni nanang kumanang, ket nusumken iti panunot ko dayta, umapay daytay rikna, arumbeng ko maakanayonak nga adda iti dannana, tapno maasikaso, kabayatan ti isasalog ti pigsana. Ngam awan ti maaramidak, tamasapul met nga agtrabaho ak, tapno masuportarak ti amin na pagkasapulan mi nga agina. Tasi siya klaket nga ruden ti single kada kami nga agkakabsat. Dayta ti kanayon a paglidlidayak manang. Hoy, iya. Okay ka lang? Uwan. Nabanugak laang. Amom girl, di mon ilibak ti marikriknam. Mabasak ti jarmon niya. Saan ka nabanuglaeng? Adda makagapo no apay akasta ti jarmo. Amom dyan, numaminsan, mabutbutengak. Ha? Apay mat? Tunggal ngamin aldaw a sumangbay. Madlaw ako mapkapsot ni Sir Arnaldo. Ay na, natural talakay kat nga ruden. Kan ada sakit na. Ngam, amom jirik na kasla makitkitak ti bagikan kwa na? Ha? Kasano dayta? Jay, agmay sa iti silid na. Awan ti sumarsarungkar. Ay na, saan to ang mapasamak kan kadayta? Tadapay mo ti inam. Kan jakabsat mo. Ay, dayta nga rod kat.
Ni nanang launay ti pakasagnak. Saan abali ti kabsat ko tada pamilyana. Ti pagbutngak, ken kanayon nga ikararag ko, asaan ko mapaya mapasamak. Tay, aawagak ni nanang kat saanon asumungsungbat. Tagayam, Ha? ay, Uy, di ka man nagsasawi ti kasta. Di mo pampanunutan day ta. Awan ti da ka sa mapasamak iti inam, girl. Mamati akanayon atarabayin ti namarswa ti inam. Kabayatan ti kaawan mo iti danana. Kat na may papanmat kang ka, ay na, mamati ka din to mapasamak na agmay may saka, girl. Kan may sa, ubing ka pa imat. Masigurado nga adan to dumteng alalaki, ana itani para kang ka. Nga iso ti agbalin na katakunay-nay mo iti tungpal biyag. Iya. ada ka di masapol yo, Sir Arnaldo? Ang kapsot. Balasan ko. Ha? Tinasayat. Ag-relax kayo laang, Sir Arnaldo. Di kay agdanag, tadaak laang dito'y sibayo. Kaskla. Marigat. Tanak. Nagangas. Anya? Jan! Awagam ti doktor ni Sir Arnaldo! Kartingam! Ha? Sige, mabiglaan. Sir, adak lang dito ya. Di ka agdanag. Kan sigurado nga umay adagos di doktor yo. Panag ko naman. Kadi. Sumangpet. Ti anak ko. What, sir? Sigurado data. Agul-ul put ka. Amok Hasan asumangpet ti anak ko. Sir, saan kayo unay nagsasao? Makapadakas kada kayo data. Nagtrabaho aking kabalak para iti pamilyak. Para iti anak ko. Kastoy lagayam ti pagbanaga. Please, sir. Di ko kumaayayan ti bagiyo. Adak latan iti daytoy asilid akaduak ti maysa nga estranghero. Balasan ko no si bibiyag pait di nagkanak mo di mo kuma ina bayan Sir, ikagumam ita ipayan iti panahon mo. sir, di kay kumanag sa upay. Pangaasiyo. Jan! Kartingam! Awagan mo ng ti doktor ni Sir Arnaldo! Darasam! Sorry, Sir Clarence. Inaramid amin ti doktor yo.
Ngam kaskas di asaan daan ay salbar ti amayo. Busy ak ngamin. Isadyak na ka umay adagos. Kanayon na kayo apadpadaanan. Kanayon na adamagan. No kaano kayo kano asumarungkar. Oh, ada ka din bilin na. Jack ngamin namnamahin na mapasamak na ito eh. Kunak no makarecover pa ni Papa. Awan mo tinadakdakamat na sir. Ngam manipod saan kayon asimar sa rungkar. Kanayon nun analiday ni Papayo. Di tamot kan anakarkaro akim mapsot. Kasla amunan ti mapasamak. Iso akanayon na kayo asagsagaan asumangpet. Sa bagay, lakayin ni Papa. Talaga siguro agpatinggalangan di tatibiyag na. Sir Clarence? Iya, ado tinaskan nga si kaswag kapo iti pupusay ni Papa. Iso akid dawag ada kayo pa ila kumati makaamoy ti lamay na. Amo kanalpas kumanti trabaho yo ta pimusayan ta amak. Ngam kid dawag pa iti serbisyo yo. Amo yo mat ngagmaymay sa aklaan. Iso makaamo kayo pa ila kumadito eh. Kabayatan nga asikaswag dagiti nasken ama asikaso. Anyaman ti ni Sir Clarence. Kaslawan anyaman na kang kuwan na ti ipupusay ni Papa na. Wen nga rod. Di nalaam mo no kasano kasakit ti marikrik na ni Sir Arnaldo. Tunggal malagip na ti anak na. Ngarod Data ti makaam mo. Tadatakot ngarod ti nakaimatang iti amin. Kaasimot ni Sir Arnaldo. Aging gay ti maudi nga angas na. Tinaga ni Sir Clarence ti dakdakamatan na. Namdinan na uray. Kasanumat ngamin girl. Uray no kanayon nga iyawag ta ka ni Sir Clarence ti kasasaad ni Papa na. Kaslawan anyaman na kang kuwana. Talaga nga intaleknan ka data ti amin. Tamanipot iti nakastriktan kas caregiver ti amana. Saan na napulos ang nagsubli diti bagyo amang sarungkar kumaka ni Sir Arnaldo. Itaman lang nga nagawid dito eh. No kaano ang malamlamayan ng ti amana. Wan nga rod. Nagrigat gayam ti kastoy. Nagsakitarik na ang ti may sa anaganak. Nga awan ti anak na iti kanito akasapulan na daytoy. Ay na, talaga akasta ti daddo mga anak, girl. Gaputa, bakit mo nolakayan dagiti naganak da? Kaslawan anyaman nan kadakwada nga oran niya pa iti pagbambanagan ti dadakkel da. Ay, dahita ti pagdandanagak unay, Jan. Mabuto nga ka mapasamak ka ni nanang ti kasta. Diyak kayat apanawan ak ti inak. Diyak kayat. Nalapdan tinagladingit itinakana idipimusay ni Sir Arnaldo manang Emmy. Naimatangak ngamin tinalaos a kinaliday na kadagi dinaudi nga aldaw na dito'y lubong. Kada aldaw idi si bibiyagpay, kanayon adamagan na kada kami no kaano asumangpot ni Sir Clarence nga anak na. Kanayon met nga awagan mi ti anak na ngam di mi mapilit nga agawid iti balayda iti syudad ti Bagyo tapno sa rungkaran na kumati amana. Basta ti kanayon na nga isungbat kada kami, saan mi kano abaybayan ti amana, tabaybayadan na kami met iti husto. Gapo kadagitaan na imatangak idi si bibiyagpay day di Sir Arnaldo. Ad-ad damoten a naglidayak,
Tadyak malikli ka na panunutan ti maipapan iti kasasaad mi iti inak. Kaskid daw ni Sir Clarence manang, nagtalinaed kami iti pagtaengan da, agingga iti naitabon ti pimusay nga amana. Tada kami laeng ti kadwa na anangasikaso iti pannakalamay day di Sir Arnaldo. Apaman ang naitabon ti amana, inted na matan ti sweldo mi, kat nagsublin adagos ijay Davao. Girl, anyang iti planom ita. No siyak, agsapulak man iti sa bala pagtrabahuak ka. Iso asapay lakumata dadagos na agkasapulan iti caregiver. Tapno makastrikak matadagos. Diyak kahit ti mabakante iti mabayag, tasayang ti matgadak. Siyak, nakaikadeng akon. Agawid aklangan iti lugar mi. Kasta ka di iya. Sayang mat, mamatiak nga do't agkasapulan iti caregiver diti Baguio. Sigurado ang makastrikta adagos iti sabali nga agkasapulan iti serbisyo ta. Ay, diya ka mo dyan. Kasla siyak tinangrik na unay iti kaawanan day di Sir Arnaldo. Makariknaak iti napalaos aliday. Ala, talagang apektado kalauna iti napasamak iti pasyente ta niya. Diyak ilibak day ta. Malaglagip ko akanayon ni nanang. Baketen, kat diyak kayat nga ada mapasamak ken kuana nga awanak iti sibay na. Kat kasano nga ruad? Dagsapol kalangan iti pagtrabahuam iti lugaryo? Uwan, tapno mabantayak pa ni nanang. Agsalog matan ti pigsana. Ita kasapulan na ti panang taripatok ken kuana. Uray anyan akita ti trabaho ti master kak iti lugar mi. Uray saanan ang mainaig iti kina-caregiver ko. Tinapatag, adak lang iti sibay ti inak. Sige, adaking kano kasta ti desisyon mo, girl. Iso na laang tamay kawak lakit di no adayukan. Nabayagan nagkadwata nagserbi ti day di Sir Arnaldo. Ita, agsinatamutin. Sapay nagadayo ti lugaryo. Di ka agdanag. Kanayon aktong ag-video call. Tapno kasla daklat ta iti asidag. Amumat nga bilang kan akabsat ko dyan. Ay naiya. Itapay laeng kailiw kan. Ang good luck kan ka, ha? Amo ka din nakabaybayan ti Diyos. Tanasayat mo ti panggap mo. Iti panagsubli mo ni jay lugaryo. Itay pengaw awagak ni nanang. Ngamdimot la sumungbatan. Diyos ko, pangaasim ko ma. Andiyak lakit ti kabaalan. Hello, anak ko. Naimbag na nakaawag ka. Kumusta ka ngay? Nanang, apay ang nagbayaga sinong bata niyo ti awag ko. Ay, pasensyakan. Adak namin ijay banyo itay. Ay, kunaklakit ti no niyan tinapasamak. Nanang, agawid ako dita lugar tayo. Ha? Apay ngay anak ko. Kasanon ti trabahom dita Bagyo? Naliday adamag, nanang. Awanan ni Sir Arnaldo. Ay, una yan. Sapay la kumata, aguli mo kanti kararwana. Di ka din agtrabaho iti sabali di Bagyo, iya. Saanan, nanang? Agsapulaklangan di ta lugar tayo iti mabalin ko apagtrabahuan. Ay, apay ngay anak ko. Kailala ti oportunidad mo dita. Abangan no awan master kam dito, akas iti trabahom dita. Sana balen, nanang.
Basta jakon itulok apanawan kayong agmaymay sa dita lugar tayo. Ni sa anak mo't nga agbaybay sa ditoy, anak ko. Ang naudak mo't dito'y ayat na manong mo noon da ka iti sa bali ang lugar nga agtrabaho. Uray pay. Amo ka saan kayo mutla komportable launay iti pan nakipagnaedyo kadakwada. Tamababain kayo kuni ipag. Pundo da ita, ngam da singpot mo't ni ipag mo. Aguray ka man, anak ko. Apay akala at anak baliw ti panggandang mo. Idinto taam mo, kakayat mo launay ti makaala iti experience mo. Takayat mo ti maka-abroad saan aya. Pudno day tananang. Ngam iti nakita ka sitwasyon day di Sir Arnaldo ditoy. Diyak kayat ama ipada kayo kunkwana. Anya? Diyak kayat nga danto pagbabawyak nanang. Isong agawid akong dita lugar tayo. Kabailak ti anyaman akita ti trabaho. Basta daak iti denayo. Talaga nga impay-pay sumti imbagap nga agawid ka, anak ko. Wananang, diyak kayaton ti mayadayo kada kayo. Saan kayo apanawan? Saan nakbot a pinanawan kat? Napan kay ti sabali a lugar, tapno agtrabaho ka. Kasla nga min naawananak iti oras para kada kayo. Tinapatag, nagsublikan, anak ko. Mabutengak ngamin, nga amangan no dumtento ti aldaw, asumang petak, ngam, saan kayo na masangputan? Iso na panunot mo ang tinagawid. Wananang, nakaamirisak. Pudno na patag kanyak ti makaala iti umdas nga experience, para iti arapaap ko ang makapan iti balasiw taaw. Ngam, kabailak nga itantan pay laang day tananang. Para kada kayo. Ha? Ni Jan ti umawawag. Hello, Jan! Hello, girl! Kumusta ka? Ay na Jan, maragsakan at mawag ka. Kumusta ka ngay? Si kangarot kumusta, girl? Iso ngay nawagan ka. Anya ngay? Kumusta ka dita lugar iyo? Kumusta ni mother? Nasaya at mat. Ipapapas ko at iiliw ko kunkwana. Sakbay nga agbiro ka kiti trabaho ditoy. Kat, si ka ngay, kumusta kan? Ay na, girl. Atan baro a pasyente. Inrekomenda na ka caregiver di may sagayim ko ditoy. Katamo, kaslamat lang iti day di Sir Arnaldo. Isong ortakila at nalagip ka. Naimbag man, tadan trabahom. Maragsakan at para kan ka. Mas naragragsakak para kang ka, girl. Talatong palan di banggap mo, ang makadunam ni nanang mo. Agyamanak. Amom, kaslaak na parutan iti siit, idi makitak anasalun at anasangputak ni nanang. Saan akas iti napasamak idi nagawid ni Sir Clarence? Madaman amalamlamayan day di Sir Arnaldo nga amana. Ay na, lipate mo day jay. Sabali ka, sabali ni Sir Clarence. Ag-move on ka. Nalagip ko laang mata. Si kamot ngamin.
Kunam akas mo't la iti day di Sir Arnaldo ti pasyentem ita. Katagpay sumot nga, min. Basta ganat ka kanayon, ha? Good luck ka. Sabay lang kumata, makasapol ka matan iti trabahom di talugaryo. Agyaman akmanan. Uray si ka. Aganad ka mo't akanayon dita. Anak ko, rabi nga maada ka pa'y anak katugaw dito isirok ti mangga. Rik-rik na ak ngamin ti presko apuloy ti angin, kanti kinaulimag ti aglawlaw nanang. Iya. Kastoy matlaang iti nagtrabahwak idi iti bagyo. Naulimag ti aglawlaw. Kaslada kurang. Saan akas dito'y ang makapasalibukag iti rikna? Ada kagaminan iti lugar anak kairwamam anak ko. Agpayso day tananang. Sabali at talaga no da ka iti den na dagiti ipatpatag mo iti biyag. Agyabadak mo tadak ko. Takanayon mo apadudutan ti kasasaad ko. Rumbang laang nanang. Isungarod nga agtrab-trabaho ak para kada kayo. Amo yun nanang? Arapaap ko mo ti mangipatakter iti home care iti masakbayan. Nay, bayat man day ta na panunot mo anak ko. Para day to'y kadagiti nataengan. Dagiti awan pamilyada amang tartaripato kadakwada. Ay, talaga nagsaya at kaatao anak ko. Aging ga iti arapaap mo, adalata na saya at apanggap mo. Kat ipanpanakkel ka unay, anak. Agyaman ak nanang. Talaga ngamin nga ado tinasursurok iti panagbalin ko a caregiver day di Sir Arnaldo. Ad-ada na awatak tirik na dagiti natataengan nga agmay-may salaengan. Kan ti kapatgan a nasursurok, nanang. Napatpatag nga amang ti panawan a maipaay iti ipatpatag iti biyag. Ngam ti kwarta wenno kinabaknang. Awan gayam ti serbi ti kinabaknang no maikumpara iti oras wenno panawan a maipaay iti ipatpatag iti biyag. Ket dayta ti kayat ko a maipaay to kadagiti natataengan a nabaybayan no bilang matungpal ko ti arapaap ko. Dayta ti inkarik iti bagik, nanang. Jakam mo na umayon ka iti panirigak ita iti biyag manang Emmy. Anapat patag ti panawen wenno oras a maipaay iti ipatpatag iti biyag ngem ti kinabaknang. Dayta ngamin tinasursurok iti panagbalin ko a caregiver day di Sir Arnaldo. Nakitak ti sitwasyon na. Pudno nga da kabaelan da iti biyag. Nabaknang da. Maipaay amin ni Sir Clarence ti kasapulan day di amana. Kabailan na ti agbayad iti uray mano ababaunen kas kada caregiver. Ngem pulos adina naparagsak day di Sir Arnaldo. Nalabit a simple laeng ti adal a maibati ti pakasaritaak. Ngem na maek nga umukuok daytoy iti kaunggan dagiti naayat a dumdumngeg. Agyaman ak manang, to'y pagayam mo, iya. Pagayam nga iya, husto ka. Simple laang ti mensahe ti pakasaritaam. Ngem isu ti kapatgan a mensahe para iti amin a naganak.
Kat ayunak tinako ng pagayam ko. Napatpatag ti oras wano panawan a maipaay para iti ipatpatag iti biyag ngem ti kinabaknang kas napaneknekan ti ingkain salaysay. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag.